711-нчи гьадис. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كنا قعودا حول رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шу да шу хабаргъа ошагъан бираз башгъа хабар. Аби Гьурайрат айта: «Биз Пайхаммарны янында олтургъан эдик», — дей. Абубакар асгьаба да бар, Умар асгьаба да бар, дагъы да адамлар да бар деп айта. Арабызда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам туруп гетип къалды деп айта. Гьали олтуруп тура, арасында туруп гетип къалды. فأبطأ علينا. Я булар англап битмеди. Энни боп-бошуна Расулуллагь гьам деп туруп гетип къалмай чы. Гьали нечик бола, мен туруп гетип къалсам шу ерде, бир зат да айтмай сизге. Гелеменми, гелмейменми, къарап турасыз чы. فأبطأ علينا. Биз къаравуллай туруп, узакъ къалды дей Расулуллагь. وخشينا أن يقتطع دوننا. Биз къоркъдукъ дей, Расулуллагьгъа бирев бир зат этип къойдуму экен. وفزعنا, къоркъдукъ. فقمنا, туруп, тербендик излемеге дей. فكنت أول من فزع. Мен биринчи адам эдим дей. Я Рабби, узакъ къалмакъ кюй ёкъ Расулуллагь. Мен биринчи адам болдум дей, Аби Гьурайрат, къоркъуп тургъан. فخرجت أبتغي رسول الله. Пайхаммарны излеме башладым дей. حتى أتيت حائطا للأنصار لبني النجار. Бир Бани Нажжар деген бир къавумну бир чири бар эди деп айта. Ансарлардан, мадинагьлулардан. فدرت به, шо чирни дёрт де янындан айланаман дей. حتى أجد له بابا, я шо чирни ичине гирип къаражакъ эдим, шондамы экен Расулуллагь деп. فلم أجد, эшигин тапмайман дей гирмеге. Чирни къапусу ёкъ. فإذا ربيع يدخل في جوف حائط من بئر خارجة. Къырдагъы бир къуюдан агъып барагъан сув бар деп айта, шо чирге багъып. Шо сув чирни бир къырыйындан, тюбюнден таба шо сув гире, бавну сугъармагъа. О тешик де бир гиччирек тешик. فاحتفزت дей, шонда бир тюлкю йимик шулай этип, къыстырылып, шондан таба гирдим деп айта ичине. فدخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: Абу Гьурайра, мени Расулуллагь онда гёрюп, а Пайхаммар онда нечик гирген, бу къыстырылып гирген ерге, Аллагьу аълам. Абу Гьурайрат деп айтды дей, мени гёрюп Пайхаммар. فقلت: نعم, дюрмен деп айтдым дей. Я Расулаллагь, эй Аллагьны элчиси. قال: ما شأنك؟ Не болгъан, не иш бар, деди. قلت, мен айтдым: كنت بين ظهرينا فقمت فأبطأت علينا. Сен бизин булан олтуруп тура эдинг. Туруп тербендинг ва узакъ къалдынг деген. فخشينا, биз къоркъдукъ, أن تقتطع دوننا ففزعنا. Бизин арабызда, сен де арабызда бирев гелип бир зат этип, бир зат болуп къалдымы экен сагъа деп, шондан къоркъдукъ деген. فكنت أول من فزع. Мен биринчи адам эдим сени излеп тургъан деп айта, олтургъанланы арасында. فأتيت هذا الحائط, шу чирни янына гелдим. فاحتفزت كما يحتفز الثعلب, шу тюлкю гирегенде йимик, шундан таба да гирдим деген. وهؤلاء الناس ورائي. وهؤلاء الناس ورائي, мени артымда дагъы да ёлдашларым да бар дей, сени излей чыкъгъан. فقال: يا أبا هريرة, деген. О заман: «Гьей Аба Гьурайра». وأعطاني نعليه, оьзюню аякъ гийимлерин де берди магъа дей, мачийлерин гиеген. فقال, айтды, къара, мунда да сен айтагъан йимик, оьзю айтмай. Бир гьикмат бар буса ярай бу ерде, гьали мен, Аллагь яхшы биле. Иншааллагь, Аллагьу Таала бизге де ачар. Неге Пайхаммар биревден таба йибере? Оьзюню мачийлерин берип, бугъар айта: «اذهب, бар, — дей къайтарып. — Гет, بنعلي هاتين, шу эки де мени мачийлеримни де алып, فمن لقيت من وراء هذا الحائط, шу чирни аръягъында ким сагъа ёлукъса, — деген, — يشهد, иман шагьадат гелтире туруп, أن لا إله إلا الله, къуллукъ этилеген гьеч зат ёкъ бир Аллагь тюгюл эсе, مستيقنا بها قلبه, юрегинден шу токъташгъан гьалда, Аллагьгъа герти инангъан гьалда кимни гёрсенг, — деген, — فبشره بالجنة, шогъар женнет булан сююнч бер», — деген. О заман Аби Гьурайрат Расулуллагьны эки де мачийлерин де тутуп, ким ла илагьа иллаллагь деп герти юрегинден айтса, женнет шогъар бола деген. Не къайдан бола? Муна Расулуллагь, аякъ гийимлери свидетель. Пайхаммар оьзю айтгъанына свидетель этип йиберген эки адам йимик оьзюню мачийлерин. Асгьабалар биле Пайхаммарны гиеген мачийлерин. О заман Умар асгьаба недир айтагъан йимик бугъар ургъан дей. Ла илагьа иллаллагь деп женнетге гире аламан, битдими бар зат гьали? Къалгъан зат. Бираз ачувлангъан Умар асгьаба. Недир сен айтагъан? Я Расулуллагь айтды. Муна гьана аякъ гийимлери де. Гьали бу сагьат айтып тура деген. О заман Умар асгьаба гелип, я Расулаллагь, я олай болса, адамлар изан яттакилу деген. Бир зат да этмей, ла илагьа иллаллагь, женнет бар магъа деп йибере бериле алажакъ деген. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам о ерде бираз сёйлемей къойгъан деп айта. Мундан мурат бу гьадисден женнетге ла илагьа иллаллагь дегенден гире къалмайгъанын англата. Башгъа гьадислер, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек бир сююнген вакътиси, бек сююнч берме сюйген вакътиси болгъан деп айта, шо вакътиси. Гьар яхшы адамны, бир адамланы арасындан бир-бирде тайып, оьз башына бир Аллагьгъа ялбарып, тилеп, йылай, бир оьзю Аллагь булан болма сюеген вакътилери бола. Пайхаммарны да оьзюню шо бир вакътисидир деп айта алимлер. Адамланы арасындан резко тайып, бир Аллагь булан бир мунажат, бир леззетге гирген вакътиси Аллагь булан. Шо моментде кимни юрегинде мискъал зарра иман, ла илагьа иллаллагь бар буса, шо адам женнетге гирер деген затны Абу Гьурайратгъа айтгъан. Гертиден де о дюр. Алимлер айта, женнетге гирежек. Къачан? Эгер Аллагь рагьмат этип, яда изначально гире алажакъ, яда буса, къачан буса да шо гюнагьларындан жагьаннамда чайнала, чайнала туруп, тазаланып, сонг гирежек деген. Ай, Аллагьгъа герти кюйде инанагъан адам, озокъда, Расулуллагьны да герти этип, жагьаннамда къалмажакъ, женнет насип болажакъ ахыр деген маъна. Гёрдюгюзмю? Ала инна силъаталлагьи гъалия деген. Аллагьны женнетлери багьа деген. Оьз башына, ай, тюшмей деген алимлер. О саялы иман салгъан сонг, иманындан чыгъарагъан затны этме де ярамай. Ла илагьа иллаллагь деп айтып, тангала ханчгъа къуллукъ этсе, ла илагьа иллаллагь деп айтып, динден чыгъарагъан башгъа терс затны этсе, о этген затын бузуп къоя. Умар асгьаба нечик айтды? Бир аягъым женнетде буса, бир аягъым гирмеген буса да, шо къоркъувда таймагъа ярамай. Шо маънадыр, шо гьадисден маъна деп айта алимлер. О да уллу насип. 1000 йыллар, миллион йыллар яллап буса да, женнетге гире буса экен деп умут этежек дей капирлер. О саялы Пайхаммар тилей болгъан бир-бир адамлагъа, оьлме чагъы, уже оьле тура, бир керен сама ла илагьа иллаллагь деп айт. Ахыры къачан буса да сагъа шапаат этип, Аллагьны янына женнетге гирме. Бир керен сама айт. О да уллу насип. Шону да айтмай оьлюп гетсе, она, гьана, о вакъти къайгъыдыр, арты битмеген, Аллагь сакъласын, я Аллагь. Куллу уммати ядхулул жанна деген Пайхаммар алайгьиссалам. Мени умматым бариси де женнетге гире, илла ман аба. Шу магъа женнет тарыкъ тюгюл дегенлер тюгюл эсе деген. Вагь, женнет тарыкъ тюгюл деп ким айта женнетге баргъан заманда? Онда бирев де айтмажакъ, женнетни бавларын гёрген заманда, къалаларын, женнет тарыкъ тюгюл деп. Шу дюньяда сени гьалинг бар чы, намаз къыл дегенни, ораза тут дегенни, заман бар, гьаллангъы да алгъасамайман дей. Аварасы ёкъ, этме сюймей. Ана шо отказ этген адам бола женнетден, шо кюйде оьлюп гетсе. Амма шу Пайхаммар айтагъан гьадисни маънасын дагъы да алимлер айта. Пайхаммар айтмады чы, ким ла илагьа иллаллагь деп айтса, шогъар женнет булан сююнч бер деп айтмады. Арив къарагъыз, тынглап Пайхаммарны сёзюне. Ким ла илагьа иллаллагь деп юрегинден токъташгъан гьалда айтса деди. Къошду чу ону. Муна бу зат бар затны контроль эте. Неге тюгюл эсе, ким юрегинден герти кюйде айтагъан адам, о огъар гёре яхшы амаллар да этежек дей. О саялы о женнетге гирмеге янгыз ла илагьа иллаллагь болмажакъ ону, дагъы да кёп яхшы затлары болажакъ деген. Амма тилинден айтагъан о мунафикълер де бола, намаз да къылажакъ деген мунафикълер, ораза да тута деген лицемерлер. Олар буса في الدرك الأسفل من النار, жагьаннамны лап тюбюнде болажакъ деген. Неге? Юрегинден айтмай эди, ялгъан эди деп айта оланыки. О саялы юрегинде иманы бар адам деген бир гиччи яш йимик деген. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир къатынны гёрген, бек гьалак болуп, бир шу пленницалар давда бола чы, тутулгъан, буланы, къатынланы пленге алгъан, баягъы яшын тас этген, гиччи яшын излей, табып болмай, гьалак, къыйналып чабып айлана. Ахырда шо къатын шо оьзюню гиччи яшын табып алгъандокъ ичирме башлагъан. Пайхаммар алайгьиссалам асгьабалагъа айтгъан: «Сиз нечик гёресиз, – деген, – шу къатын яшын ташлаймы?» – деген. «Ташламай», – деген. «Шо кюйде, – деген, – Аллагьу Таала да оьзюню къулларын сюе», – деген. Биз де шо яш анадан сююнегенде йимик, нечакъы не болса гиччи яшны сен къуваласанг уьйден, шо яш дагъы барма ери де ёкъ, шо къайтарып анасына геле. Амма бираз уллу болгъан заманда къуваласанг, я, сенсиз де яшап боламан деп, гетип къалагъанлар да бола. О, шолайланы Аллагьу Таала сюймей. Нечакъы яман зат этсенг, не, шо яш анасына барагъанда йимик, къайтып Аллагьны алдына барсанг: «Аллагьым, мени дагъы барма ерим де ёкъ. Аллагьым, сенден къайры Аллагьым да ёкъ. Сенден къайры женнет де ёкъ бермеге, жагьаннам да ёкъ гийирмеге гиши де», – деп Аллагьны алдына барсанг, Аллагьгъа шо тарыкъ деп айта. «إن عبادي ليس لك عليهم سلطان», – деген Аллагьу Таала шайтангъа айта. «Гьей шайтан, – деген, – мени къулларыма сен ёл табып болмассан», – деген. Аллагьу Таала айта: «Мени къулларыма сен ёл табып болмассан», – деген. Ону маънасы недир? Шайтан умут уздуруп болмажакъ Аллагьны рагьмусундан. Гюнагьгъа тюшмес деген зат тюгюл. Аллагьны къуллары, биз барыбыз да гюнагьгъа да тюшебиз, хатагъа да тюшебиз. Ёл табып болмаса не затгъа? Умут уздурмагъа Аллагьны рагьмусундан. Аллагьу Таала айта: «Мен бары да гюнагьланы гечемен», – дей. Сен Аллагь гечмес деп ойлашамысан, сен Аллагьны гьакъындан яман ойлашасан деп айта. Гьатта Арафа гюн кимдир лап да уллу гюнагь этген адам деген, билемисиз? Ким Аллагь менден гечмес деп ойлашса деген, шонда да Арафагъа токътап: «Я Аллагь, мен баргъан гьатдан гечемен мундан, герти Аллагьгъа бакъгъан адамман», – дей. А сен Аллагьны капута бир «гечемен» дей, гечмейсен дей. Я, масала, мен айтаман бугъар: «Сен гел, эшикни ачаман мен сагъа, гел», – деймен. «Ачмажакъсан», – дей. Алайса мен сагъа ялгъан айтаман. Англадыгъызмы? Гьа, мен сагъа ялгъан айтаман. «Гел, мен сагъа ачаман», – деймен. Аллагьу Таала шолай айта: «Гече де, гюн де гел», – дей. «Умут уьзме, ялкъма», – дей. А сен ачмайдыр деп Аллагьны гьакъында яман ойлашсанг, нечик бола? Сагъа бир инамлы адам айтса да, сен шону гьакъындан ойлашмайсан, ачмай къояжакъ деп. Муна шу хьуснул зан биллагь, Аллагьны гьакъындан яхшы ойлашмакъ тайма ярамай гьар заман. Аллагьу Таала, я Аллагь, шу гьадислер англагъангъа гёре, Аллагьдан уялып, Аллагь гече деп йибере берилип яман юрюмей, Аллагьгъа шюкюр этмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Ахырынчы пример, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Аллагь бары да гюнагьларындан гечген. Дюр чю, гетген ва гележек гюнагьлары ёкъ Расулуллагьны. Болса да Пайхаммар ибадат этеди чи. Лап да бек ибадат этеди. Таманлары ярылып гетгинче. Ону маънасы неге этеди дагъы? Аллагьдан къоркъуп этмей эди чи алайса. Аллагьгъа шюкюр этип, кёп ниъматларынг, Аллагь, сен бизге береген, савлукъ, саламатлыкъ, бу женнетлер, бу бар зат. Мен сагъа шюкюрюсюн этип битдирип болмайман, Аллагь, деп, Пайхаммар шу оьзюню пайхаммар этгенине, оьзюгер берген затланы гёз алдына алып, даим Аллагьдан сююп этеди ибадатын. Гёрдюгюзмю? Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалам оьзю башгъа асгьабаны макътады. «Ниъмал абду Сугьайб», – деди. «Сугьайб, нече де Аллагьны яхшы къулу бар», – деди. «Лав лам яхафиллагь лам яъсигьи», – деди. «Бир де Аллагьдан къоркъмаса да, – деди, – гюнагь этмейди». Аллагьу Тааладан къоркъмаса, нечик къоркъмаса да. Ай, жагьаннамгъа салар, Аллагь магъа ачув. Просто Аллагьдан къоркъмаса да, Аллагьны сююп, Аллагьны айтгъанын эте. Масала, гьали, масала, атасы ола уражакъ деп къоркъуп этеген зат башгъа. Мен нечакъы не этсе де урмайгъанымны биле гьали, масала, уланым. Нечакъы не этсе де урмайгъанымны да биле туруп, бары да айтгъанымны эте буса, нечик яхшы бола. Пайхаммар макътады. Шо Сугьайб бир де Аллагьу Таала оьзюгер женнет бермей къойса да, жагьаннам бермей къойса, салма деп къоркъмаса да, жагьаннамгъа сала деп, таза Аллагьгъа, Аллагьым, сен тийишлисен деп къуллукъ этеген адам деди Сугьайб. Гёрдюгюзмю? Чисто Аллагьны сююп этеген саялы. Расулуллагь да, саллаллагьу алайгьи ва саллам, ва асгьабалар шо Аллагьны сююв булан этеген ибадатны татывун тапгъанда йимик, Аллагь бизге де насип этсин, я Аллагь, татывун тапмагъа. Амин, амин, амин. Къарагъанлагъа да, ва тынглагъанлагъа да, ва эшитгенлеге де бизин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.